Wah, ini angin kencang, pohonnya roboh. Pohon petai. Pinggirnya asbes ini yang kena ini. Wah, nggak tahu nanti yang sebelah sana kena enggak ya. Dari sini kamar nomor, kalau lihat kejadiannya kamar nomor 8, kamar nomor 9. Mudah-mudahan kamar mandi itu aman ya. Jadi kamar 8 dan 9 itu mungkin ada perbaikan yang harus diperbaiki ya. Kalau di sini ini mesti yang sebelah sini jebol ya, sebelah sini. Yang sebelah ini patah, hancur nih sini ya. Jadi dilihat dari sebelah sini patah. Posisi pohon di sana bisa. Besok mulai diperbaiki, mulai dicek berapa lembar asbes yang rusak ya. Itu masih muda-muda loh. Oke teman-teman.